Ta lofa Samoa I lau mai moanga I le nei Afiafi. Le pai e le foe ma mapuane e le to'o lo sa folau le atunu pele. Fata foi maunga o ao. Fai foi ti alongo le tulinga I nafo. Tua mafafili malaya o wala u whasausaunga ma le whasaunga o ao. E se o tātou momori lapa lapa ma loi le atua soifua. Le na whaia I tātou. Maia tātou Tapuaiga le atua. Ngata I tō tele, a toa mauna so. Mo whetala I atu I ate I lātou. A iai sei se o tau e fia mafuta mai I ate a. Ia tu ua e ia mea o lo pele I ate ia. A ia molo na sātaro ma muli mai I ate a. A wao le fia whasauina lo na lava ola e mau. A le wha mau lo na ola ono au manetala le lei e whasauina. Wao le au ngā pe a whai e mau e le tangata le lalolangi uma. E mau ai no na. For whoever wants to save their life will lose it. But whoever loses their life for me and for the gospel will save it. For what good is it for someone to gain the world, yet lose their soul? Se o tātou te talo mo le nganga pa ia. Le atua o au, le atua o ta ngata malangu, le atua o manuia, le atua e a mata mea mawhai mea la o fio. Wao le atua oe o le tufunga ma le mata I sauna e whaia beo malawa, I o tamata mai lima. Mātou puluna una wina lo wanga le leila nei Afiafi, le whamae aina o whi au mga luengo Samoa. E le ngata I o mātou lau ele malau whanua I sifo, sa e mātū matonga. E whapea I so se tafa o le nei lano langi. Mātou whasifo atu le nei Afiafi. Ia lotoi wanganga e ala le sauningo le awhia nei. Fo ai mai le tō whamanino e mātou te iloa ai lo fina ngalu. Whai mai le tō whama mao. Mātou te sā ili atu ai pe awsoa ina le mātou whainga malanga. Wao lau fio lava o le atua o ananafi. O nei mātai au. O le tō whātu tasi e lolo I ai le lalo langi atoa. Wha malu mai a nganga pa I ai. Ina ia tono o mātou loto ma nganga mo e le atua lofa. Le suafa o Yesu ke riso to e tu. Le ali o le filemu, le wo sili, le ao le kale sia ma Samoa atua, ua matou ole ma vala u atuai. Amen. Tātou pese atu I le atua I le pese a iwa sfulu ma le lua. Iwa sfulu ma le lua le tātou pese.
filia mo tātou le nei Afiafi. Maua lea mai le whenga inga whau. Timoteo mua aolo nam tā upo e ono. O te whaitauina mai le whai upo se furu maltas. Se e whapau mai le se furu male ono. Whawhonga mai e awhionga pa ia o tātou atua. A oe le tangata o le atuae, ia e sola ese i ia mea. A e tau sisi atu i le ame o tonu, ma le ame o atua, ma le whatu atua, ma le alofa, ma le ono sai, ma le anga maru. Ia e tau le lei la le whatu atua. Tango atu ia i le ola whamavau, na bala au ina ai fo i oe. Ma ue tau tino atu i le tau tinonga le lei i luma o mori mau e tō tene. O te whai atu lava i ate oe i luma o le atua. O le whaola i mea uma. I luma fo i o ke riso Yesu. O le na mori mau le tau tinonga le lei i a Pontio Pilatu. Ia e tāwhi le nei polo inga ma le pōnā. Ma ia le matau le anga ina. Se o atu i le whaali mai o le tātou ali o Yesu Kerisu. E whailoa mai le mea e iai ona lavaso. O ia o le ali e manuia mona ua tōtasi. O le tupo ma le ali o ali. O loo na o ia o le soi pua pia lava. O le afio i le malama. E le masao i se tasi. E le i wa aia o ia se tasi tangata. E le mawhai fo i ona wa aia i ai. Ia ia te ia le vi inga ma le mana e whaamavau. Amen. Whamanuia mai le atua na tātou whalongolongo. Inisio ana whionga pa ia te ia le vi inga nei se i o le whaamavau lava. Amen. O le launga e le suafa ma manu o le atua tō tasi pa ia. Le atua le tamā le alo ma le anganga sa. Amen. Ma ua se whea au tā ua mo i tātou i nei Afiafi. Mai le tusio mua Timoteo. A lona matau po e ono. Fwai upo sifuru matasi se e whapau mai le se furu ma le ono. E tusa ai ma le whasinonga. O le tusi o au tāu whai mo le niwa yasu. Au te fia whamaina le whai upo se furu maltasi. A fua mai o te toi whai tauina. A o oe le tangata le atua. Ia e sola ese ia mea. A ia e tau sisi atu i le ame o tonu. Ma le ame o atua, ma le whatu atua, ma le alofa, ma le ono sai, ma le anga maru. Pea se whaari li unga o le manatu au tu, be unique to the Lord. Ia tūlanga ese oe i le ali. O le toe whamaro si au lea Paulo i a Timoteo le atali i le whatu atua. A o oe le tangata o le atua. Ia e sola ese ia mea. O le whautuanga Paulo i a Timoteo, ia sola ese ma mea whato sina e mālaia mai u vale ai le whamoemoe. Ai whaaiku le whautuanga o le apostolo le manatu. Ia tau sisi le ameo tonu ma le amio whale atua. O se fesiri tā ua sa moe nei Afiafi. Pe whape i winga o le tangata e ameo atua. A tātou mawhau lo loto i le amatanga o Tapuaiga na apostolo whai mai Paulo a o oe Timoteo. A o oe Timoteo. E peise i o le tangata mi o atua, o le tangata ua tau ese mai le lautere. O le tangata ua siri lona tūlanga. O le tangata ua wawai ese. E le wawai ese ona o se manatu whaamawalunga. A o le wawai ese ona ua i tutonu i a te ia winga o le atua. Ua ola wha le atua le tangata lea. A fuala i taimi o Timoteo. Sa tele lava whawhitauli ma lui na whea ngai ma lea auna. E le ngata i le tele o perfecta tau whaasese ma lato perfectanga.
Ai tō telefo e na lātou tau mawhai e whātau a nau tangata e o ese ma Paulo. Ioe, e lei whai ngō fie le ngā luenga Timoteo. A lea fo i le mafuanga wala iona tau tua wha maoni Timoteo i a Paulo. E lua i tuta ua na wha mausalia i le mori maua Paulo i atu umba. E le ngata i tangata o nu ese. Ai wha pēr ma tangata i taia a tunga. O le mua o le wala aua Paulo. A o le lona lua o ngā luenga Paulo. Mua o le wha mau e luka i le tusi o ngā luenga. Whai mai ina ua taia Paulo i lala i Thompson. Fesiri Jesu. Se ale mea e sa wā mai ai atea. Whai atu leo ia. Leri ie o ai e oe. Ana wheta lai mai leo leri o au o Jesu e sa wā mai ai. Wanga tete Paulo. Wa matau Paulo. Matua atua o ia e pule ai le atua. O le tangata sa wā ia Jesu. A ia whamatala loto. Wa self-empty e Paulo o ia. E peo self-empty e Jesu o ia lava ina ia taunu le fina ngano le atua. O le nona lua mafuanga na maua i Timoteo i a Paulo. Ono ngā luenga Paulo sa i whaia. O le mafuanga tonu lea e le mamai i a Timoteo le whamanatu a Paulo. O le tangata na ola wha le atua. Na whaavai le atua le soifu au auna. O Paulo na whea ngai mapopua ngā. O Paulo na ia ola ai ia na whautuanga ma tima inga. O le au auna na sa tu a toa na malosi i ngā luenga tālai. Mane mautinua. O le ngā luenga e tele i whainga tā ma tina. O le whautuanga o Paulo i a Timoteo. O whautuanga o le alofa ina ia whamalosi. O te manatua ai whautuanga o tātou mātua pensione sa iai le ngā luenga ma lātou wa lango mau i tia sā. Whapea ma tātou mātua i totonu a inga manu. A wau lātou ia sa saina ringa sua le taitai au. O upu matala e a noa. O no mea sa lātou whenga iai. O no whainga tā ma pupua ngā. Na lātou ono sa ia fo i o lātou taimi. O le au sina i o le atunu e whaalongo i ai Samoa. O whautuanga e teo i le loto. O loa i o Samoa. I le tū ma le angai whanua. Le ngangana ma le atunua e mese o le ola whale anganga. A wau Samoa lava i e teo i ainga. I ana o loa. E teo le loto i whale o loa tā ua o le atunu. Ina ia aua ni maunga. A ia whasoa soa pea i lea ngā tūpulanga. Ma lea ngā tūpulanga. Ioe, o le ala wha maoni fo i leo Timoteo i a Paulo. O ia talitonu i a Paulo ona o ia pa ai le moni. Le vara uino Paulo e ala i a ngā winga. A o a la winga e wha ale atua ai le tangata. Pai mai Paulo i a Timoteo. A mio atua i le tausisi le a mio tonu. Ma le wha atua, ma le alofa, ma le onosai, ma le anga manu. O winga ia e sili o le whaingatai le tangata o na mori tai i ai. A mio atua le tangata. O a penga ia te tau ai ma le lalo langi le usoi. O le a mio tonu e te tau tala ai e peo le atua, te le fefe se lea. E te le pala ai e tau tala i le a mio e tonu ma sako. A ua te tau tala fua a o le atua feta lai o loo ia whanga ngana ina oe. E whaasino ala le whaatua i le malanga whaaleanganga o le tangata tautua. O le whatu o le tala le lei o le alofa. A unoma le alofa e le aise tala le lei. O le tala le lei e te maua i Jesu. A wao Jesu le alofa. O le alofa fo i o Jesu. O lo tautua ma le whamaoni i le atua. E loa lea i lo wono sai. O lo wono sa i o whaingatā. E tupo e le whaatuatua. E loa e le whaatuatua. E le manu e lue. A le whaatuatua e tu maupea. O le ana malu. E loa e le file mua le atua. O le ana tele o pe au lana vale. O le hafo i le tau mawhai o le isi tangata. E whaave vesi se mea. E tau mawhai fo e whaave vesi lo a inga. Lo numa lo e kanesia. E tau i lava i le ana e malu.
e tau le file mua le atua, awa ina e maua i manatu, o ina e maua i le tō wha le atua. Samoa e le ne tau Afiafi, whai mai Yesu, awa o mea wa iai no o tō oa, e iei atoa mo o tō lotu. For where your treasure is, there your heart will also be. O mea te whata waina, ma mea e oa ia te oe Samoa. O mea nai loa ai, le iai ma le iai o le tua i lomo langa. A whai oa ia te oe tamawa inga, ma mea o le lalolani e pala. O lona winga, ua e whangaro ina le whawai, o le whawai o manuia lea o sapi ai Samoa. A whai e oa ia te oe maau, o lo le anganga, e peo na whaamanatu e Paulo ia Timoteo. O mea nai loa ai le whale, na whau i lunga o pāpamana. O le whaavai o whaamausa le ina, e wingo le anganga, e loa ai e le lalangi, o tangata Samoa, o tangata o le atua tangata nā. E winga whaale atua Samoa mo latu hainga. Ioe, ia whaamua mua pēr le atua, wa awa i Samoa atua. E taiane, e le mawhai o le tātou aro ese, mawhai ngata e tūlai mai. E iai pēr tō ngā, o le ola au auna i le atua e ono toa lia ai, lo sāfu lau whale whatutua. Ai peo Paulo ia Timoteo, o le whamanatu tā ua mo tātou, a o oe Samoa, a o oe Samoa, o le tangata o tangata o le atua. Mata alia i le fili mona mai le malolo, e lolo ai le ama o tā ua paa. A papua i fo i Paulo i lana tusi a Timoteo, i mea ta tau na aro ese ai le au tatua. Fai mai Paulo, aro ese ma le manao i mea. Sola ese ma le manao i mea o le lano langi, e wha mania ina ai le tino, ai rotia ia nganga. A tono se wha manatu ta ua lea Samoa, i lau whai ngā taulanga i le atua, e le leile taulanga, e a whai e wha le atua lona wha ngaina. E le leile taulanga, e a whai e loa ai le atua, ai leo le tangata. E le leile taulanga, e a wha mua le tatalo, le taulanga tatalo le atua, o le a meo tonu ma le arofa. La Yesu mana a oa, e le leile whai taulanga po mua i lo uso a tangata, o whea mai ma pōpua ngā, o le taulanga sili lea e whina ngā mai le atua. Samoa e, o le fesili mo tā ua fo i le ne vai tau. O le alea o ngā whaamua mua i le taulanga, tupe ma le tamawa ainga, ai pōpua mo fo tātou whaisa. Whai mai Samoa, e whai o le whale, a le alo whale. Ia tumo le whale o le atua i au nganga. Ia whai le whale o le atua ma whale, e suru whai mai ai tau ngata, ua ngā lala i le fia inu i le vai o le ola. Ia tele i ua o le nganga o tātou au lotu ma ainga. Ai whai titia le whatawa ino o le tino, e whaseina ai le ola whatuatua o Samoa atua. Ia tulanga ese o e Samoa i le atua. Mai se le nei vai taimi o le leni, o le vai taimi e tā pena ai au whatuatua mo le taulanga e tasi ai afe. Samoa e, a mai no tā penanga mo Yesu le nei vai taimi. Ai a whai foi, o tātou fia i loa winga o le atua, e pēna tu atu se fsili i se taimi mo. E loa lava Yesu, e loa lava ia Yesu o fōlinga wa aia i o le atua soifua. O ia lava o tātou i loa tino ai le atua. O Yesu o tātou i loa ai le whaatua tua. Loa ai le ameo tonu, le alofa, o le anga malu ma le onosapi. O ia o tātou i loa ai le atua i loto lutue. E leo se atua e fua ma tu la fuai. E communal to personal le atua. O lona winga, e le tutu ma mao le atua. Au le atua e mafuta ma le tangata. O le atua e te e le se atua whatau waa. E ta tau foi ona te le atua i lo soifua au auna ma lo ne iuna. Samoa e, ia taitaina o tātou, e le nganga o le atua, i le sauri atu,
e talia le taulanga o le ola, e ala ia Yesu, ia te ia le ingo o lava, nei se yo le whaavau lava. Amen. Tātou toi pese atu I le atua I le pese ua whawhetai. Ua whawhetai I le atua whawhetai. I le ona o lawa e la wina mai. O la wana whapana wana lele. Oli, oli, le
le atua le vavau ma le whaavavau. E mamao ma maualunga ai loto lotoi ma le tangata. O le atua e pai mai le taele o loto ma nganga o tangata. E te tausi whaatamā. E te alofa whaatina whaitanga. E ui mātou upu matala le atua e le ma whaamatala talaina la uwhio. E le mwhai so mātou vai o na whaamatalaina le Missionary oe le atua. Ai oi lea, talia mai la mātou I whonga I le nei tau Afiafi. O le nei aso ma le nei tū la le atua wa lama whaiu tau alu manga umo le aso. O tiu te mawhai wa whanau I o lātou a oa. A le nei wa mātou whanau e mātou te soso atu I lau whio I se tauranga whaafatai o Samoa. Whaafatai le ola ma le malosi wa e fua I mai. Whaafatai le atua ono lau singa manu. A lo watu no sa whea mai ma tiu te masana. Ngā luenga whare malo business ma company. Nisi poi o lo no. O lo watu no watu sa whea ngai ma le whatu aina tausi o le manue ino whatu anga. Ma whaiva ese. Manuia mea uma I lo au whaatasi mai. Whamalo whaafatai le atua I lo wanga le lei. E ui lava e no lo iai nisi o mātou aina. O lo maua I mai o le tino la tau foi. O lo tau wivi ma whainata o ngase tu mau. I vai ola oe le atua e CCS. I le mawhatia o le tino ma le mawhauwhanu. Whaafatai ono le ola ma le malosi whaasoa mai I o mātou tangata. A tino ina ai tiu te matou whinga. E pe ona e wala wina ai mātou. Whaamanu ina lau whio le atua e. Ono te mawainga whaasoa mai. Ia mātou te totasi. Tau se ele so I fua whaare tino, ai le ngata I lea o le mawhauwhau ma le anganga. I ia lau whio ono lau tospa ia. Whai pēr ma tāpasafo lau, la mātou ola a mātou iai le nei o langa. Whaafatai le tumu musu o lo lava ngana pa ia. Whai pēr mo mātou soso ani sili. I taimi mātou te le mautonu ai a mātou whiliwhilinga whai. Ai le ngata fo I lea, o le whaamalo sio mātou tangata, mea e ao na mātou whaia, e tusa ai malou lava whinangana. Tau alunga le anganga whaafatai al whanau, le nei tau Afiafi, maaso unga na mātou ola, ono le tau langa toni ola, na e saunia, e ala I lo lava alo pere o Yesu Keriso. Ona soifua na ofuina atoa, Maliu, ai na toi soifua manumalo mai leoti ma le tunga mau. Le awa mātou manumalo whaatasi ai mai e whaavanu. O le mamanu ma le sirisias. O le pule ma le mana o le veinga ma le whanetana. Ia tu mau I lau whio nei e o le whaavau lama. Le nā wai uruma le mātou anganga whaafatai. A o se whaafatai e le tusai. O se whaafatai le lava, o se whaafatai le au. Ai tau o se mea ina ie longa ai no mātou nganga whanau nau. Na mātou ki tai tonu e ui o se tūlanga whatawa. A o le a ngalo lau si whanga ono oe o le atu o le alofa. E ui ono I mātou le whanau e anga sala le atua e. O le lau o fio o le whamoe moe o le anga Samoa. E ui lo mātou anga vale. A lau fio le atua whamangau. I oe lo mātou matai, e tere mea o mātou whaia o le tusa ma lau sila mai. Mātou winga maamionga le ni ie o le atangia I lau fio I o mātou o langa. Tere na o na mātou whatua tuana I lau fio I tere o taimi. Ai ngalo ia mātou lo e sila mai. Le ali ia alofa ma whamangalo mātou. O mātou le whasoa ma whasosoani atu. I la whanau o lo mātitiva ma vai. O le ola whasausi. O whai lea ma awala o le peti ai ma futanga I totonu ai. Tono nu e o lava I malo ma le kalesia. O mātou la ngona ai o mātou whatau waa e tua I le nei Afiafi. A la mātou tautua o le lea I lo sila mai. Le atua e mātou te whatuatua. Le maliu o lo wala pele o Yesu Keriso. Ma le toi tu malo mai le tu mau. Le tonto na whaamalingiina ma le tino na whaamamunguina.
e ui māngalo i mātou ma le lalolangi atoa. Le atua manuia lau fio, maua i mātou ma le lalolangi uma le manuia ma le filemu. Whasipo atu lo atu nui le nei Afiafi. Wa mātou fia maua se manuia mai lau fio. Alofa ma whamanuia ia Samoa atoa i so se tafa le nei lalolangi. Wa lava fuafuanga ma whaatataua, wa fuafuaina tau taifolau lau fio. Manu ia mea uma. Awa mamafa inisi taimi mātou tatalo ia e whamama venga. A vai ni whakoe ia e whanai au. A atu vale le loto ia e whatoa fi mākie. Awa mātou uma ua nauri au na whatawa. Ma le atoa i lumo lau fio. Mātou whanau mea tua. Whapongi saina pēr e vai i tuina naunga le nei o langa. Ai te patau lai lau fio e manuia e o lātu o langa. Nisi o lo watu nuko tau hivi pēr ma mai tu maua e mese mai pepes. Vai fo lau fio i ngase uma le tino ma le mawhawhau. Mātou talo lava se e tausi o lātou ola ma e lawe ina i lātou i o aorofa. Mātou wala watu. Se e whamanuia i a Samoa. Samoa e sa e sifo. Toga ma mātou maana whanga mālo le Pasifika ma le lalo langi atoa. Maua pe o taitai le whamaoni. Ia lātou whai unga le ame o tonu. Wa lava se manuia o tangata. Le whiwata wa i o mālo. Ia iai le file mu o lau fio. O i lawa fio maua lau sosani i so se mai panore ni lalo langi. A apa atu iai o ao lawe. Ia lātou fo. Lo maua i whanono angalo lotu. O na maafutanga mai e pele o moto sietanu le oti. Le atua e. O lava ao mātou maafu whanai. Mālo longa lo wātu. Ia manuia le atua. Aga le lei whata whaitaulanga e fio Samoa ma le lalolangi. Ia maua ni angara sa tele. Ai ala o fio ma lo mālo. Malue ina pēo mātou loto ina ia mātou langono ni tāua. O lo fetalai mai i aso ma taimi uma. Pa mātou te talo ia. Whatasi ai ma te talo lilo. Tangata lava ia o ofo ina atu i la ufio i le anganga i whatuatua. Ma le taitonu moni i la ufio. Whai ai pēo lo lava whina ngano. Le atuae ia i lungo i mātou. Le alofa tu noa oe. Le atua tō taspaia. Le atua le tamā. Le alo. Ma le ngama sa. Nei se i o i le whaavau lava. Amen. We